HINUI chini bukhukjak khoroksa kwmajak hingke norok bono screen o kaham ke nugui tongkhana norok bono jesa jaga pon nukha ke je phone number rijak tongo 8787 855 131 hingke tei bini para wngkha tei kormo Teliamura o hingke norok bono jeska pon nugui tongkha ke o number o call khaiyi kisa sahor di tei ang saimanka o bwrwi kajak bwrwi hinui hingke aboni bagui bini bwsai bono tabuk naitukgui tongo tei norok nugui tongkha ke kisa jeska pono please khlaiyi bini chalani o je phone number rijak tongo o jaga phone khlai sahor di tamoni hinba borok khoroksa kwmai tongkha ke kaham da eba hamya abo joto bwsai ni thani o daito yafarjago jekono mungsang thangkhe bo bwsai no manjaknai aboni bagui ang joto dol rok no sana muchungo o video no jeska pono share khlaidi tamoni hinba khoroksa chini Tiprajwk bwrwi kwmai tongkha abo kaham da wng tongkha na hamya wngui tongkha thingno norok wansukana o bwrwi hamya samung khlai tongo hinui haipono chwng chini samung chwng khaina nango bini nokni je bini chala tei bini nokni borok tabuk o bwrwi no naitukgui tongo aboni bagui chwng kono mungsa help khlaimaya aboni bagui chwng o video no share khlaibono help khlainai saboni chaya abo borokni family ni borok kok salai tung।